Fyrsti leikurinn búinn að mörgum í háskólaboltanum, hvernig var það? Þetta var bara geggjað, frekar mikið stress í fyrri hálfleik en við komum sterkir í seinni hálfleik sem var bara skila okkur sem sigri í kvöld. Sá það svona í byrjun leiks, byrjar inn á nokkri tapaði boltar hana. Hvernig var svona andrúmsloftið hjá þér þá, akkurat á þeim tíma? Það var bara allt í lagi, veist. Það var fyrst skipt sem maður spilaði hana, svona alvöru leik. Þjálfarinn tók mann bara til hliðar og sagði, hey, haltu bara fram að spila þinn leik, þú myndi að hafa góðan leik, saman hvað gerist. Og þá fór maður bara svona sjálfkað að finna meira confidence hjá sjálfum sér og þá var þetta bara betra með tímanum. Það svona í seinni áleik þá ferðu, eins og þú segir, að spila þinn leik, spila nokkuð vel og en villar út af, eiginlega, og auður stundu bara. Já, þetta var frekar klauð og villar á mér í lokin sem ég hafði gætt að gera. En svo í körfuboltinn og ég meina að þetta endaði svona en við unni leikinn, þannig að það einu sem skiptir máli. Hvað þjálfarinn búinn að segja við núna eftir leikinn? Hann sagði bara að við þurfum að hætta að koma eitthvað svona heimskulega villur og það vorum við villuvandræðum í fyrirleik. Þannig að fjóra byrjunarliðsleikmennir gátu ekki spila sem gera okkur erfitt fyrir, en við unnum okkur tilbaka í seinni hálfleik og að skila sigrinum fyrir okkur. Takk fyrir þér. Takk.